Singgih, mawali titiang matur, rahajeng semeng atur titiang, majeng ring semeton titiang saking Banjar Dinas Sri Bupati Désa Cau, Blayu Marga, riantukan layon druéné taler sampun rauh iriki ring genah pianian titiang, sané matur bunon sanagraha durusang. Subakti druéné tunas susun titiang, saréan mangkin layon drué ring saréan layon sisi kalén. Rahayuan, rahajengan. Inggihan punika antuk upacara ngulapin sang sané sampun maraga palakun puniki. Sinampura, Bapak. Anu pangarogar sarung. Ngiring sinareng sami ngrestiti majeng ring Betara Sekala lan Niskala. Taler Hyang Kala Sanga, dumugi ledang Ida mapaica panuntun kumargi yadnya sané mautama puniki. Singgih puput, lanturang matabuh ring sor. Jero Mangku Lanang, sareng kekalih sané polih amongan ngayab caru sané wénten ring tebih layon durusang subakti ring. Ngiring tumilan picaru puniki wantah pinaka cara titi mahmah. Tedun layon saking pasaréan jaga munjung Cétra Panguwun. Gumanti nénten katingal Jero Mangku durusang matabuh. Sareng titiang sareng kalih sané polih amongan ngayab upakara ring pangaskaran durusang. Ayat saking sang sané maraga palatra. Rehning atman Ida kantun maraga Hyang Préta, gumanti prasida manados Hyang Atma Pitara, munggil Ida malih jebos ring sekah pangadeg druéné swarga. Mangkin sané istri, ledang tunas pangadeg druéné, sareng sratin titiang, kanggo menawi masurupan ring Sang Hyang Atman Ida. Mangkin titiang matur majeng ring Ibu, sané polih amongan nunas wasupada, ledangan mangkin nunas wasupada ring Kahyangan Prajapati. Wasupada sané manggih ring pangaskaran. Nggih. Ya, mangkin titiang matur majeng ring Ibu, sané polih amongan dumadi manggalarang antuk acara pitra yadnya utawi acara ngadén. Nah, mangkin sané jagi beras bedengan beras sampian diri perjangkep, sesayut atma rauh, sesayut pasupati, wau wayaban mangkin banten saji tarpana, masih antuk nguduti banten panyanggiran, banten beban pangadangan, banten bios kamulyan. Ayaban sedaya upakara sané sampun tanggung jawab. Sembah bakti. Yén sampun puput nunas tirta, benang punika isi sareng pis bolong, yén pegat benang ring joblong. Sampun pegat makasami, keberan tangan druéné, tumpukan punika sané tengah, sané tengah wangi lurah. Kami berputar tiga kali. Nah, singgih semeton titiang makasami, sané dahat wangiang titiang. Acara mapegak puniki suksmanipun. Yén menawi kantun ring sajeroning pikayun wénten rasa sedih, wénten rasa sebet, katinggal majeng ida sané sampun dina, sané kantun menawi katresna sihin, sané kantun kasayangin, ngiring puputang rasa sedih punika niki. Kenakan ngiring pikayun druéné, sareng-sareng ngiring restiti, restitian ida, dumugi prasida polih pamargi antar, polih genah sané. Taler titiang matur majeng semeton makasami. Yén menawi duk ida kantun nyeneng wénten atur sané nénten becik parilaksana nénten manut ring sajeroning pikayun druéné taler ampurayang. Gumanti nénten jang-jang janggal pamargi ida. Nggih. Wantah sakadi asapunika pinaka cukup. Yén menawi kirang langkung, ampura Sampun ping tiga. Pandangan mangkin meneng mangkin lah ke sisi. Ajak oyang lah ke sisi. Nggih, sampun lah ke sisi mangkin itung titiang ping telu. Itungan ping telu catur lah dupa karo menék, dagingé masurya, ané jelék-jelék itung arau riki. Ané becik-becik ngiring mangkin lanturang. Sané lanang malih jebos tiga lesung wénten di tengah nggih. Aji cokor pungkatan. Pirengang. Satu, dua, tiga. Mangkin sané istri-istri, nggih. Nggih, genah ring sor, genah ring sor, joni duéné genah. Nah, nggih, matur suksma. Latang kauh, latang kauh. Balik, balik, balik. Latang kauh kekayon latang kangin. Pang patut ya, malih jebos, bola. Nggih, pengadeg Ibu, malu Ibu, pengadeg saking Sri Bupati, ampura titiang matur, majeng semeton titiang saking Munggu, aturin dumun semeton dué saking Kemanten. Sarian raris ring, sarian raris ring Joli. Layon Kemanten, sampun kénten tumpang sangu punika, sané kalih manten tumunan bakta kutang rauh ring bak sampah. Tumunan setra, mangda antar ya, ini. Inggih. Titiang matur majeng semeton titiang sané polih nunas tirta, tunas dumun tirta dué ring Kahyangan Prajapati. Sané istri-istri, sané polih tugas tunas wasupada. Semeton saking Ulu, taler semeton saking Sekah, sekah. Bes, bes kertas. Aman bukan sekah. Apa sudah kan? 50 dadi. Inggih, niki ngajeng rauh ring Balé Angklung, munggah, munggah. Sudah di tengah nih. Sané pertama untuk malih jebos acara niki ring Pegaringan. Inggih, betul. Jeda kumpulan asap yang nomor siki. Asap Salak Wangen. Menawi wénten pamargi acara ring jero, inggih punika macaru nyepuh nyacap lan dados margiang.